Ka mungangka Jesunya iṯi wirkankunyangka wati tjuṯangku tjiipi tjuṯa kanyiningi Bethlehemala itingka. Ka munga nyara palula pilunpa alatjiṯu ngaṟangi. Ka palulanguṟu tjananya ilkaṟinguṟu irnyaṟa utinu tili puḻkangku, kaya puḻkaṟa nguḻuringu. Ka angeltu utiringkula watjaṉu tjanala, "Nguḻuringkuwiyaya, ngayulu pitjangu nyurala tjukurpa wiṟu tjakultjunkunytjikitja. Ka tjukurpa nyangatja aṉangu uwankaraku ngura winkitjangku kulintjaku, panya Jesunya Wankaṟunkupainya kuwari iṯi wirkanu. Ka nyura nyakuku palunya kukaku tjulypintja ngarinyangka." Ka palulanguṟu angelpa mungilyi alatjiṯu ilkaṟingka utiringu munuyanku inkara waḻkuningi Jesunya Wankaṟunkupainya alatji, "Godanya waḻkunma katutja puḻkanya, kayanku mantangka aṉangu tjuṯa pilunarira pukuḻari." Munuya inkara wiyaringkula anu ilkaṟikutu. Kayanku wangkangu wati panya paluṟu tjana, "Arala Bethlehemalakutu munula nyawa iṯi panya Wankaṟunkupainya." Munuya anu Bethlehemalakutu nyakunytjikitja, munuya nguriṟa nyangu Jesunya panya ngarinyangka kukaku wiltjangka. Munuya tjarpara pupakatira waḻkuningi Godanya panya paluṟu mantakutu pitjangu wankalpainya. Palulanguṟuya maḻaku anu wati panya tjiipi kanyilpai tjuṯa munuya iwarangka ankula aṉangu tjuṯangka wangkangi Jesunya panya ngarinyangka nyakunytjatjanungku.